Le prix du paddock, c'est la quatrième course. Les concurrents s'élancent. C'est le tiers écarté quintet plus avec un bon départ côté corde du numéro 9. La fibre aussi, Time the Low se rapproche à son extérieur, tout comme le numéro 2, Carlton Choice avec le numéro 10, Crybaby, Kazakh jaune qui vient maintenant en tête de la course, flanqué à son extérieur par le numéro 11, Matix, le numéro 7, Lightoller est pour le moment en épaisseur, suivi par Highest Rocker avec Andesi qui vient côté corde. La favorite de ce quintet, c'est le 6, Agua de Valencia, qui est pour le moment en 6-7e position, avec Hofsteiger qui vient un peu plus loin. We Call venant ensuite, précédant le numéro 16, Blue Hills, avec le numéro 1 Dark American, qui est en avant-dernière position. Bella Bolide, le numéro 12, qui fait partie des concurrentes en vue, est également à l'arrière du peloton. C'est pour le moment le numéro 8, Lila Blanc, qui ferme la marche. Le tournant déjà avec le numéro 11, Matix qui met la pression au 10, Crybaby qui est à son intérieur, Time Solo qui vient en quatrième position, la cinquième place occupée côté corde par le numéro 9, La Fibre aussi avec Lightoller qui offre un dos à Highest Rocker qui patiente, Agua de Valencia venant ensuite, Andesi toujours côté corde, tout comme le numéro 16, Blue Hills avec Hofsteiger qui s'annonce à l'extérieur maintenant, ainsi que le numéro 12, Bella Bolide qui est lancé par Maxime Guyon, et puis Wicol également qui tente de progresser à l'extérieur avec Time Solo maintenant à 250 mètres du but. Qui accélère et qui a pris le meilleur. Agua de Valencia qui vient l'attaquer. Highest Rocker qui se défend bien avec le numéro 3, Lily Caffeine qui tente de venir. Et puis Wicol qui s'annonce à l'extérieur, tout comme là, ce Dark American avec Time Solo, le numéro 4 qui va s'imposer. Highest Rocker peut-être deuxième. Belle fin de course à l'extérieur du numéro 13, Wicol qui a peut-être pris tout à la fin la troisième place aux dépens de Agua de Valencia côté corde et de Lily Caffeine, hélas Dark American.